rêvé de pouvoir dire bonjour en polonais. Dzień dobry. Zawsze też marzyłem o tym, żeby powiedzieć to słowo, ale oczywiście po polsku. Pardonnez d'abord mon retard, mais je viens juste d'arriver de Paris. Proszę wybaczyć to spóźnienie z mojej strony, ale właśnie przyleciałem z Paryża. Monsieur le Président du Comité Olympique, Monsieur le Président du WIF, pardon, Madame la Directrice, chers partenaires, Mesdames et Messieurs. Szanowny Panie Prezesie Polskiego Komitetu Olimpijskiego, Szanowny Panie Prezesie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Szanowna Pani Dyrektor Krajowej Agencji Poszanowania Energii, Szanowni Państwo. J'ai le plaisir et l'honneur de vous accueillir aujourd'hui à l'ambassade pour cette cérémonie de remise des prix de la 4e édition d'Ecomiasto. Mam dziś przyjemność i zaszczyt zgłosić Państwa na tej uroczystości wręczenia nagród 4. już edycji konkursu Ecomiasto. À travers cette initiative lancée en 2013, l'ambassade de France en Pologne a poursuivi un travail engagé depuis plusieurs années afin d'encourager et soutenir la transition écologique des villes polonaises. Poprzez tę inicjatywę podjętą w 2013 roku ambasada Francji w Polsce zachęca do podejmowania wysiłków w zakresie ekologicznej transformacji w polskich miastach i wspiera te wysiłki. Ecomiasto illustre l'engagement de la France en faveur du développement durable et de la lutte contre le réchauffement climatique. Ecomiasto stanowi przede wszystkim ilustrację zaangażowania Francji na rzecz zrównoważonego rozwoju i walki z globalnym ociepleniem. Et vous savez que la France vient de passer la présidence de la COP21 au Maroc, qui préside maintenant la COP22, après l'accord universel qui a été obtenu à Paris l'année dernière. Jak Państwu wiadomo, Francja przewodniczyła konferencji COP21 i wczoraj właśnie przekazała przewodnictwo Marokowi w związku z rozpoczynającą się konferencją COP21. Et je me réjouis que la Pologne ait ratifié cet accord, lui permettant ainsi d'entrer en vigueur depuis quelques jours. Tamta konferencja COP21 pozwoliła uzgodnić porozumienie ogólnoświatowe i cieszę się, że Polska dokonała ratyfikacji tego traktatu. Il s'agit désormais de mettre en œuvre cet accord, et vous le savez, il vise à limiter le réchauffement climatique en dessous de 2 degrés d'ici à la fin du siècle. Chodzi teraz o to, żeby wdrożyć to porozumienie paryskie i doprowadzić do tego, żeby ocieplenie klimatu nie przewyższyło 2 stopni. Et la réussite de cet objectif dépend avant tout des responsabilités qui sont exercées au niveau local par les municipalités. C'est dans des villes que se trouvent de nombreux leviers d'action très concrets grâce aux compétences des maires. Osiągnięcie tego celu zależy także od działań na szczeblu lokalnym. Właśnie w miastach istnieją liczne, konkretne mechanizmy działania, a to dzięki kompetencjom powierzonym burmistrzom i prezydentom miast. Je pense au transport, au logement, à l'énergie, des domaines dans lesquels il y a beaucoup à innover. Transport, gospodarka mieszkaniowa czy energetyka to przykłady obszarów, w których innowacja pozwala wypracować konkretne rozwiązania. Et mon message aujourd'hui, et je crois que c'est un message que nous devons relayer tous ensemble, c'est que cet enjeu n'est pas un fardeau, ce n'est pas un carcan, c'est véritablement de nouvelles opportunités, de nouvelles chances pour nos citoyens de vivre mieux. A to wyzwanie, i to warto podkreślić, chciałbym, żeby to było przesłanie mojej dzisiaj do Państwa, to wyzwanie nie jest jakimś obciążeniem, ale raczej sposobnością do podejmowania innowacyjnych rozwiązań. Vous savez qu'à l'initiative de la ville de Paris, un sommet des maires pour le climat s'est tenu en marge de la COP21. Plus de 1000 maires du monde entier, dont la maire de Varsovie, étaient présents. Proszę Państwo wiedzą o tym, że z inicjatywy Paryża, z okazji konferencji paryskiej w grudniu ubiegłego roku odbył się szczyt prezydentów miast z udziałem ponad 1000 prezydentów i burmistrzów miast z całego świata, a wśród nich prezydent Warszawy, pani Henryk Ronkiewicz. À cette occasion, les élus locaux du monde entier ont formalisé leur engagement et adopté une déclaration commune. Przy tej okazji samorządowcy z całego świata nadali formalny charakter swym zobowiązaniom, przyjmując i podpisując wspólną deklarację polityczną.
les élus se sont aussi engagés à favoriser le partage et l'échange d'expériences. Zobowiązali się także do wymiany między sobą doświadczeń i osiągnięć w tej dziedzinie. C'est dans ce contexte que l'ambassade de France s'est engagée et dans le cadre des Comiasto, des séminaires d'échange de bonnes pratiques, des solutions concrètes entre collectivités territoriales françaises et polonaises ont été organisés. Taki jest właśnie kontekst działań naszej ambasady, która w 2013 roku rozpoczęła to działanie na rzecz polskich miast, chcąc je zachęcić do prowadzenia zrównoważonej polityki miejskiej i do wymiany doświadczeń w ramach Ekomiasta. Cette année, 5 séminaires se sont tenus en octobre qui ont porté sur les systèmes locaux de gestion de l'énergie à Gdynia, sur la gestion de l'eau à Zabrze, l'efficacité énergétique des logements à Łódź, la mobilité durable à Varsovie et la qualité de l'air à Cracovie. W tym roku odbyło się 5 takich seminariów, w trakcie których Francja i Polska dzieliły się dobrymi praktykami i rozwiązaniami. W październiku miało ono miejsce w Gdyni na temat zarządzania lokalnymi systemami energetycznymi, w Zabrzu o gospodarce wodnej, w Łodzi o efektywności energetycznej budynków, w Warszawie o zrównoważonej mobilności, a w Krakowie o jakości powietrza. Le concours a été lancé le 1er juillet et cette année encore, vous avez été très nombreux à y participer puisque 29 villes polonaises, dont 7 capitales régionales, ont envoyé près de 50 dossiers. Ten konkurs Ekomiasto został ogłoszony 1 lipca tego roku i miasta polskie były liczne. W tym roku wzięło udział 29 polskich miast, w tym 7 miast wojewódzkich i w sumie wpłynęło blisko 50 projektów lokalnych. Je tiens d'abord à remercier le jury qui est issu des institutions qui représentent la société civile, le monde universitaire et qui a permis à ce concours de maintenir un haut niveau d'exigence. Pragnę podziękować członkom jury, w skład którego weszli polscy eksperci różnych instytucji publicznych oraz przedstawiciele uczelni wyższych. Dzięki nim konkurs mógł sprostać wysokim wymaganiom jakościowym. Je souhaite également remercier les entreprises partenaires françaises. Leur participation à Ecomiesto souligne que la dimension partenariale est une composante essentielle du développement durable. Chciałbym również podziękować francuskim firmom partnerskim, których włączenie się w projekt Ekomiasto podkreśla, jak istotne jest znaczenie partnerstwa dla zrównoważonego rozwoju. À travers leur politique de responsabilité sociale et environnementale, à travers les technologies innovantes qu'elles créent et qu'elles mettent en œuvre, les entreprises françaises sont des acteurs à part entière de la transition écologique en France et en Pologne. Dzięki prowadzonej polityce odpowiedzialności społecznej i środowiskowej, a także dzięki innowacjom technologicznym, które tworzą i stosują te francuskie przedsiębiorstwa, są ważnym uczestnikiem transformacji ekologicznej zarówno w Francji, jak i w Polsce. Je remercie donc chaleureusement Renault Polska, la SOR, le groupe EDF Polska, Tirou, DK Énergie et Saint-Gobain, qui sont des partenaires fidèles de ce projet. Słowa serdecznych podziękowań należą się więc firmom Renault Polska, SOL, grupie EDF Polska, Tiru oraz DK Energii i Saint-Gobain, wiernym partnerom naszego projektu. Cette année, notre nouveau partenaire, la Fondation Lafarge-Holcim, a mené une action éducative de sensibilisation auprès des plus jeunes sur les enjeux du développement durable. W tym roku dołączył do nas nowy partner, Fundacja Lafarge-Holcim, która przeprowadziła akcję edukacyjną, uczulając najmłodsze pokolenie na wyzwania zrównoważonego rozwoju. Des prix seront également remis aux vainqueurs du concours qui a rassemblé près de 60 écoles, collèges et lycées. Zostaną także wręczone nagrody zwycięzcom konkursu, w którym udział wzięło blisko 60 szkół podstawowych, gimnazjów i liceów. Enfin, cette initiative d'Ecomiasto ne connaîtrait pas le succès qu'il connaît actuellement sans le partenariat actif des institutions polonaises. Ekomiasto nie cieszyłoby się taką popularnością bez aktywnego wsparcia ze strony naszych polskich partnerów instytucjonalnych. C'est pourquoi je remercie très sincèrement le Fonds national de protection de l'environnement et de gestion des ressources hydriques et l'Agence nationale pour les économies d'énergie, qui sont nos fidèles soutiens depuis des années. Dlatego też chciałbym serdecznie podziękować Narodowemu Funduszowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Krajowej Agencji Pożądanej Energii, naszym wiernym partnerom od wielu lat. Je remercie aussi chaleureusement le ministère de l'Environnement, le ministère du Développement et l'Agence nationale de gestion de l'eau.
Dziękuję również Ministerstwu Środowiska, Ministerstwu Rozwoju i Krajowemu Zarządowi Gospodarki Wodnej. Merci également au partenariat pour le climat de la ville de Varsovie, à l'Association des villes polonaises et à l'Union des métropoles polonaises, ainsi qu'au réseau européen Urban. Dziękuję także Partnerstwu dla Klimatu Miasta Warszawy, Związkowi Miast Polskich, Unii Metropolii Polskich i Europejskiej Sieci Urban. Je n'oublie pas non plus l'Alliance française, l'Institut français, qui sont à nos côtés cette année encore. Et je tiens à signaler d'ailleurs au passage la très belle exposition qui se tient actuellement au Palais de la Culture sur le thème de la mode innovante et durable, Textifood. Nie zapominam także o Alliance Française, ani o Instytucie Francuskim w Polsce, które w tym roku stały się naszymi pełnoprawnymi partnerami. Przy tej okazji chciałbym wspomnieć o pięknej wystawie Textifood, która ma miejsce teraz w Pałacu Kultury i Nauki i dotyczy innowacyjnego projektowania mody w duchu zrównoważonego rozwoju. Enfin, je tiens à remercier chaleureusement M. Andrzej Krajnicki, président du comité olympique polonais, qui nous fait l'honneur d'être ambassadeur Ecomiasto en cette année olympique. Na zakończenie dziękuję jeszcze panu Andrzejowi Kraśnickiemu, prezesowi Polskiego Komitetu Olimpijskiego, który uczynił nam zaszczyt, zgadzając się pełnić funkcję ambasadora Ecomiasto w obecnym roku olimpijskim. Avant de vous laisser la parole, Monsieur le Président, je voudrais dire que pour moi, vous voir aujourd'hui aussi nombreux, voir combien cette manifestation récompense des initiatives innovantes qui concernent la vie quotidienne de nos citoyens est une immense satisfaction. I zanim zakończę i oddam głos panu prezesowi, chciałbym podkreślić, jak bardzo się cieszę, że przybyli Państwo tak licznie z okazji zakończenia tego konkursu, który dotyczy właśnie tego podejścia innowacyjnego, tak ważnego w naszym codziennym życiu. Je suis arrivé en Pologne en septembre et dans mes fonctions antérieures, à Paris au ministère des Affaires étrangères, j'étais très impliqué dans la négociation de la COP21 dans son volet européen. Et donc aujourd'hui, voir ces résultats très concrets, très vivants, et je le répète, une immense satisfaction. Sam, zanim przybyłem tutaj do Warszawy we wrześniu tego roku, zajmowałem się w ramach francuskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych kwestiami przygotowania tej konferencji ubiegłorocznej w Paryżu COP21 i stąd też bardzo się cieszę tym wielkim zainteresowaniem dla ważnej dziedziny, jaka wiąże się z ochroną klimatu. Monsieur le